Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sisi Nilasari, NPM 19 1034134111238, jurusan PGSD Universitas Bung Hatta. Kali ini saya membuat video simulasi pembelajaran MTK di kelas rendah tentang fakta perkalian dasar dengan mata kuliah pembelajaran Matematika 1 dengan dosen pengampu Dr. Randos Bapak Drizon MPD. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum anak-anak semuanya. Apa kabar? Semoga kita selalu dalam keadaan sehat ya. Nah, untuk mengawali pembelajaran kita hari ini, alangkah baiknya kita berdoa dulu ya. Berdoa, mulai. Berdoa, selesai. Setelah kita belajar minggu lalu tentang arti perkalian bilangan, sekarang kita lanjut ke fakta perkalian. Nah, anak-anak ibu perlu menghafalkan fakta-fakta perkalian dasar. Hal ini penting karena di kelas selanjutnya akan membuat tingkatan lebih sulit perkaliannya. Untuk itu, jangan lupa hafalkan ya perkaliannya. Nah, anak-anak ibu, di belakang ibu telah ada tabel perkalian. Ini gunanya untuk anak-anak ibu mudah menghafalkan perkalian dengan mudah. Sekarang ibu akan mengajarkan cara menentukan menggunakan tabel ini ya. Yang kolom di atas ke kanan disebut kolom, yang sebelah kiri ke bawah disebut dengan baris. Sekarang kita masuk ke contoh. 0 dikali 0 hasilnya adalah 0. Berapapun bilangan jika dikalikan 0 hasilnya tetap 0. Contoh, 0 dikali 1 hasilnya 0. 0 dikali 2 hasilnya 0. 0 dikali 3 hasilnya 0. Sampai kapanpun jika bilangannya dikalikan dengan 0 hasilnya tetap 0. Yang kedua, perkalian 1. Berapapun bilangan jika dikalikan dengan 1 maka hasilnya adalah bilangan itu tersendiri. Contoh, 1 dikali 1 hasilnya 1. 1 dikali 2 hasilnya 2. Nah, agar anak ibu lebih paham, mari kita contohkan dengan perkalian 3 dikali 4. Telunjuk kanan kita taruh di kolom ketiga dan telunjuk kiri kita taruh di baris keempat. Nah, telunjuk kanan kita tarik ke bawah sampai lurus ke baris keempat. Telunjuk kiri kita tarik ke kanan sampai ke kolom 3. Nah, telunjuk keduanya bertemu di angka 12. Maka hasil 3 dikali 4 adalah 12. Ibu contohkan lagi ya agar lebih paham. Selanjutnya perkalian 5 dikali 2. Telunjuk kanan kita taruh di kolom kelima. Telunjuk kiri kita taruh di baris kedua. Telunjuk kanan kita tarik ke bawah sampai lurus ke kolom 2. Telunjuk kiri kita tarik ke kanan sampai ke kolom 5. Nah, kedua telunjuk bertemu pada kolom 10. Maka hasil dari 5 dikali 2 adalah 10. Apakah sampai di sini anak ibu paham? Nah, anak-anak ibu, sekarang simpan dan hafalkan ya di rumah fakta-fakta perkalian tersebut. Sekarang, mari kita kenali beberapa sifat fakta perkalian bilangan. Yang pertama yaitu 1 dikali 2 sama dengan titik-titik,
2 dikali 1 sama dengan titik-titik. Apakah 2 dikali 1 sama dengan 2 dikali 1? Nah, nanti kita cari ya jawabannya. Yang kedua, 3 dikali 4 sama dengan titik-titik. 4 dikali 3 sama dengan titik-titik. Apakah 3 dikali 4 sama dengan 4 dikali 3? Yang ketiga, 5 dikali 6 sama dengan titik-titik. 6 dikali 5 sama dengan titik-titik. Apakah 5 dikali 6 sama dengan 6 dikali 5? Yang keempat, 7 dikali 8 sama dengan titik-titik. 8 dikali 7 sama dengan titik-titik. Apakah 7 dikali 8 sama dengan 8 kali 7? Nah, apakah yang terjadi dengan perkalian jika kita tukarkan letak bilangan-bilangan tersebut? Ternyata hasilnya sama, karena dalam perkalian bilangan berlaku sifat pertukaran, yaitu A dikali B sama dengan B dikali A. Ingat ya anak-anak, perkalian bilangan bersifat pertukaran. Nah, sekarang ayo kita berlatih. Yang pertama, mari kita menentukan hasil perkalian bilangan-bilangan berikut ini. Yang pertama, 2 dikali 4 sama dengan titik-titik. Yang kedua, 2 dikali 6 sama dengan titik-titik. Yang ketiga, 2 dikali 9 sama dengan titik-titik. Yang keempat, 3 dikali 10 sama dengan titik-titik. Yang kelima, 3 dikali 7 sama dengan titik-titik. Ayo kita isi anak-anak. Nah, mari kita isi sama-sama ya. Yang pertama, 2 dikali 4 sama dengan 8. Artinya, 4 kita jumlahkan sebanyak 2 kali, yaitu 4 ditambah 4 hasilnya 8. Yang kedua, 2 dikali 6 sama dengan 12. Artinya 6 kita jumlahkan sebanyak 2 kali, yaitu 6 ditambah 6 sama dengan 12. Yang ketiga, 2 dikali 9 hasilnya 18. Yang artinya 9 kita jumlahkan sebanyak 2 kali, yaitu 9 ditambah 9 hasilnya 18. Yang keempat, 3 dikali 10 sama dengan 30. Sama artinya kita menjumlahkan 10 sebanyak 3 kali, yaitu 10 ditambah 10 ditambah 10 ditambah 10, hasilnya 30. Soal yang terakhir yaitu 3 dikali 7, hasilnya 21. Artinya 7 kita jumlahkan sebanyak 3 kali, yaitu 7 ditambah 7 ditambah 7 sama dengan 21. Baik, kita telah menyelesaikan contoh soal yang pertama. Apakah anak ibu paham? Paham ya? Ya. Nah, anak-anak, kita masuk contoh soal model yang kedua, yaitu menjodohkan bilangan perkalian sesuai dengan sifat pertukaran. Nah, soal nomor 1 yaitu 2 dikali 3. Soal yang kedua, 2 dikali 7. Soal yang ketiga, 2 dikali 5. Soal yang keempat, 3 dikali 8. Dan soal yang kelima, 3 dikali 9. Kita jodohkan dengan pasangannya. Yang A, 7 dikali 2. Yang B, 8 kali 3. Yang C, 3 dikali 2.
Yang D 9 dikali 3, yang E 5 dikali 3. Nah, menurut anak-anak ibu, pasangan yang cocoknya adalah, mari kita kerjakan sama-sama ya. Nah, sekarang mari kita kerjakan. Menjodohkannya, soal nomor 1 kita jodohkan dengan C. Kenapa? Karena 2 dikali 3 sama dengan 3 dikali 2. Hasilnya sama-sama dengan 6. Yang kedua, 2 dikali 7 kita cocokkan dengan A. Ya, 7 dikali 2. Hasilnya sama-sama 14. Yang ketiga, 3 dikali 5 kita jodohkan dengan yang E, yaitu 5 dikali 3, karena hasilnya sama-sama 15. Yang keempat, 3 dikali 8 kita jodohkan dengan B, yaitu 8 dikali 3. Hasilnya sama-sama 24 ya anak-anak. Yang terakhir, 3 dikali 9 kita jodohkan dengan D, yaitu 9 dikali 3 hasilnya sama-sama 27. Nah, sesuaikan dengan sifat pertukarannya yang telah kita bahas sebelumnya tadi ya. Apakah anak-anak ibu paham? Kalau begitu, ibu akhiri dengan Alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih anak-anak ibu semuanya.